Nèka fenomena nuklir, nèka fenomena ta' bisa ètola' karna ka'dinto fitnah Dajjal. Sè bisa nola' ka'dinto ghun sèttong, Imam Mahdi. Sè bisa ka'dinto sè alabân Dajjal ghun sèttong, Imam Mahdi bân Nabbhi Isa. Bilâ ampon Imam Mahdi ka'dinto kalowar, Nabbhi Isa èpatoron, maka kèto selesai. Salastarèn ka'dinto, maka kejayaan dunia. Islam jaya, Islam makmur, Islam ka'dinto saè, ka'dinto odi' kabbhi, sadhâjâna ka'-bhungka'an ka'dinto saè, kabâdâ'ân nyaman polè, tadâ' karosakan, ka'dinto salastarèna Imam Mahdi kalowar. Bilâ ka'dinto? Ta' pangghi jhâ' bilâ. Rahasiana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung sè onèng jhâ' bilâ, coma tandhâ-tandhâna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب يسر ولا تعسر. رب تمم علينا بالخير يا فتاح يا عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. آمين يا رب العالمين. أما بعد. Hadratil kiram, ajunan sadhâjâ para alim, ajunan sadhâjâ para ulama, ajunan sadhâjâ para habaib. Langkong-langkong ajunan sè molja Presiden sè tadâ' lajânna seumur hidup, Kiai Haji Fauzan Badruddin. Tor jhughânan ajunan sè molja sesepuh Koloman Kiai Kampong, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Jazuli Abdul Wahab. Tor jhughânan ajunan sè molja Al-Habib Amin Al-Kaf. Ajunan sè molja Kiai Haji Masykur, ajunan sè molja Kiai Haji Anis Cipta Dewata. Sadhâjâ kiai abdhina ta' onèng asmana ajunan. Cè' terrona nyebbhudhâ tong-parsèttong, coma abdhina bânnya' ta' ngaonèngè bân bânnya' sè kalèp. Sè abdhina amolja'aghi èsoro manjheng. La bâdâ bâlè, Pak Husen. Iyâ, tarètan, jhâ' rèngan èonjhâng napa ca'na roma. Soro napang, napang marè. Tantona monjhi sokkor, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sokkor sè sanget rajâ kaulâ ajunan dâ' Ghustè Allah. Karna kalabân partolonganna Ghustè Allah, kalabân kasokanna Ghustè Allah, kalabân kabellasânna Ghustè Allah, abdhina ajunan bisa dâpa' dâ' ka'dinto. Èngghi? Oh, bhunten, Ma', ghi. Ghulâ kan dâpa' polana andi' soko. Èngghi. Kèng bânnya' orèng andi' soko ta' bisa ajhâlân, bânnya' ta' bânnya'? Karna sè maajhâlân pasèra? Bhunten, Ma', ghi, ghulâ kan dâpa' andi' sepeda motor nompa' kendaraan, èngghi. Tapè ternyata bânnya' orèng nompa' kendaraan ta' dâpa' ka tojjhuwân, tarètan. Bâdâ sè dâpa' ka roma sakè', bâdâ sè dâpa' ka romana dhukon, bâdâ sè dâpa' ka bâbâ tabun, bâdâ sè dâpa' ka kobhurân, èngghi napa bhunten? Karna hakèkaddhâ sè madâpa' ka tojjhuwân pasèra? Pasèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, bhunten, Ma', ghi, ghulâ kan dâpa' polana sempat, enca'na sèra. Polana bârâs, bânnya' sè ghering, bâdâ sè kè' cèthak, bâdâ sè kabhuru, bâdâ sè jhukemmè, bâdâ sè ango'-ngo'an jâ' ma' ta' lem lobâr, mandhârân ta' abidhâ ma' kaè rowa. Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah, kasokanna Ghustè Allah, abdhina ajunan dâpa', tarètan. Kalabân dâpa'an abdhina ajunan dâ' tempat ka'dinto. Nomer sèttong, walaupun ghellâ' abdhina ajunan ta' niyat atobhât ka Ghustè Allah, dâmma'a bân ma' mangkadhâ, entara ka koloman kèyaè kampong, arapa'a entara atobhât, bhunten. Ta' niyat entara atobhât, tapè kalabân kasokanna Ghustè Allah, kabellasânna Ghustè Allah, ghân hadirra, ghân toju'un, ngèdingngaghi atabâ bhunten, mèrengngaghi atabâ bhunten, hoso' atabâ bhunten, tèdung atabâ ngèding, tangèddhâ atabâ bhunten, ka'dinto sadhâjâna, qumu maghfuran lakum, qad buddilat sayyi'atikumul hasanat. Mara bâ'na marènding la marè rèya pas lè-molè, dhusana bâ'na marè sapora kabbhi. Amin, Allahumma. Masya Allah. Nomer dua, èkabhunga bi' ahli kobhur. Èkabhunga bi' ahli kobhur, khusus otabâ bhunten, bângaseppo abdhina ajunan. Masya Allah, cellep tarètan. Masya Allah, luar biasa. Ponapa dhâri luar biyasana? Ghân tapangghina, ghellâ' partama ghun dâpa' asalaman. Orèng ngolok salam, katemmo bân tarètan Islamma, ngolok salam pas asalaman, maka dhâbuna Ghustè Nabbhi, ronto dhusana akadhiyâ dâun ronto dhâri kaju kerrèng. Ronto, èniyataghi sadhâjâna ghânjhârân molaè dâri awwal sampè' ka akhèr, èniyataghi kaangghuy bângaseppo, èsapora dhusana sadhâjâ. Amin, Allahumma. Masya Allah, ghi' bâdâ kabhâr polè, ghi' èterrossaghi kalabân ponapa? Mudzakarah, ta'lim wa ta'allum, pangajiyân sè la èberri' judul sareng Kèyaè ghellâ' sareng Kè Fauzan, sareng Kè Anis èparèngè judul, Kèyaè, ajunan dhâggi' acarèta akhir zaman. Dhing la enga' ka panèka ngètèk, tarètan, ngètèk ta' ngètèk? Adhu, ngètèk. Bahkan dhâri ngètèk sampè' na'-kana' kènè', enca'an mon Palestina mennang, kiamat, yâ, Ma'? Iyâ, èko. Adhu, kiamat mon ama' ko' abinèya, Ma'. Binè ghighing jârèya, Cong. Yâ, jhâ' la para' kiamat, Ma'. Salangko' ghi' ta' abinè, naudzubillah. Sè ghellâ' orèng andi' TikTok kabbhi jârèya. Bâdâ tadâ'? Masya Allah, para rabu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ponapa ma' bhuto ngajhi akhir zaman? Oh, èngghi. Dhân ghulâ èstona èparèksanè sareng Kè Fauzan, ka ajunan saponapa taon ajhâr akhir zaman? Dhâri taon 2015. Ajhâr akhir zaman. Molaè dhâri taon 2015. Kèng ghi' ta' lem onèng. Samangkèn ghi' pagghun, sè meneliti tentang akhir zaman ka'dinto molaè dhâri taon 2000, sekitar taon 2010. Ah, kaloppaè dhân ghulâ. Ka'dinto ampon meneliti tentang akhir zaman. Sekitar ka'dinto ampon kaloppaè. Lha, sampè' samangkèn ka'dinto ghi' ajhâr laghi', kèng ghi' ta' lem tao. Dhâ-bâdâna dhâri pangalaman ka'dinto terro èyatorraghiyâ madâpa'a kabhâr. Coma la cè' malemma mangkèn, kaulâ sanapa? Kol 10, abdhina nolong nama dâpa'. Adhu, apa-napa beliau panèka ma' èonjhâng bi' dhân ghulâ malem mangkèn kaangghuy nerrangngaghi akhir zaman. Abdhina terketuk dhâri status beliau neng Facebook è taon 2010. Beliau ka'dinto astatus. Monyèna status kurang lebbi sapanèka. Tè-ngatè, taon 2020, 2021 mon ta' kalèro. Sènga' bhâkal bânnya' kèyaè bân tokoh sè tadâ' omor, meninggal. Ka'dinto taon 2010, beliau astatus ampon sakadhi ka'dinto. Dhâddhi 10 taon sebelum kejadian, beliau ka'dinto ampon nolès neng Facebook. Perang sè samangkèn panèka 2000 berapa? 2013, beliau ampon nolès, "Sènga' 2024 bhâkal terjadi perang." Sè samangkèn. Mangkana dân ghulâ tertarik kaangghuy ngatorè beliau, kaangghuy abu-dhâbu tentang masalah akhir zaman ka'dinto. Karna bu-dhâbuna beliau ka'dinto molaè dâri awwal panèka ètètènè bi' dân ghulâ tadâ' sè lopot. Bânnè kèng aramal, dâri èlmo-èlmo sè èpelajarin beliau. Mon peramal laèn. Dhâddhi nyo'ona kajhellasan sopajâ tan-tarètan è ka'dinto padâ ngastètè. Cèpon syair ghellâ' sè èmaos sareng Mahlul Qiyam, samangkèn ampon akhir zaman, ta' ghâmpang ajâgâ iman. Ka'dinto. Mator sakalangkong. Arèya todhongan, rè, kan. Ta' langkong, tarètan. Abhânta kènto ngètèk, tarètan. Dân ghulâ dhimèn taon 2018 è Compo'. Bân kolom bân è masjid ka'dinto ngabâlâ. Tarètan, ta' langkong molaè samangkèn sampèyan namen obi. Keadaan dâ' bingkèng samangkèn tidak akan baik-baik saja. Ka'dinto 5 taon sè bhâkal dâteng, dâri samangkèn ka 5 taon, nèka bhâkal bâdâ kajhâdhiyân lowar biyasa. Tako' laèp namen obi pabânnya', namen kabbhi. Sènga' jhâ' ngèdingngaghi kabhâr mon ta' adhâsarraghi Qur'an bân hadis. Jhâ' ngèdingngaghi sesuatu mon ta' adhâsarraghi Qur'an bân hadis. Sè madâpa' Qur'an bân hadis panèka para kèyaè, para habaib, para ulama. Sènga' karna samangkèn bânnya' lebbi parcajâ ka internet ètèmbhâng ka dhâbuna kèya. Èngghi napa bhunten? Saèngghâ karna bânnya' èparcajâ'ân ka dhâbuna internet, maka dhimèn bâdâ kajhâdhiyân tengnga malem ngella tellor, bâdâ tadâ'? He, rabâ'ân. Lha panèka, tarètan. Ponapa? Karna ampon jelas ayat bân hadis panèka èbâgi tello'. Sèttong èsebbhut èngghi ka'dinto an-nusus istiqra'iyah. Èngghi ka'dinto ayat bân hadis sè menceritakan dâri sabellunna Kanjeng Nabi sampè' Nabi Adam. Ka'dinto istiqra'iyah. Nomer dua, èngghi ka'dinto èsebbhut istidlaliyah. Kajhâdhiyân sè terjadi è bâktona Ghustè Nabi. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto istibaqiyah, salastarèna sobungnga Kanjeng Nabi sampè' kiyamat, ka'dinto bâdâ ayaddhâ, bâdâ hadissa. Bâdâ kabhâr sè mendahului kejadian. Ka'dinto bâdâ, bâdâ kètabbhâ. Kebetulan dân ghulâ ka'dinto tapangghi sareng sala sèttong olama, pas ka'dinto asabâb kennal sareng Habib Ahmad Pasuruan, Habib Ahmad bin, duh, kaloppaè. Ka'dinto dâlem neng kottha Pasuruan, katemmon sareng tapangghi sareng ka'dinto pas bicara tentang akhir zaman, pas ka'dinto èkennalaghi sareng sèttong syekh dâri Mekkah, Syekh Muhammad Al-Aulaqi, ka'dinto santrè langsung dâri Syekh Abu Bakar Al-Masyhur Al-Adni, sèdhâ ra-kèra taon 2021 ri'-bâri' èto. Ponapa 2022, ponapa 2021, ghi' bhuru sèdhâ ka'dinto. Ka'dinto andi' penelitian eskatologi Islam sè berdasarkan Al-Qur'an bân hadis, nyamana Fiqhi Tahawulat. Dâri ka'dinto abdhina belajar, sèngghâ è compo' abdhina, sakampong ka'dinto, setiap hari molaè taon 2018 è pangajiân kampong, è pangajiân kolom, è pangajiân neng masjid, ka'dinto disampaikan. Kèng ta' bângal sè mau menyampaikan kalowar, karna dhing disampaikan kalowar èla'-ghellâ', tarètan. Mangkana rowa ta' ajhâk tèng toro', ta' patè kennèng toro', rowa hèlap, kana'. Artèna hèlap, ta' patè ghenna. Menyampaikan ka Lè' Fauzan dhimèn neng-enneng è Ngasango. Taon 2018. Neng-enneng è dâlemma Ka' Maskur, neng-enneng è Nyalaran. Bâdâ papangghiyân Kèyaè Ngasango dân ghulâ è dâlemma Ka' Maskur ka'dinto, ka'dinto tarètan abdhina. Tarètan rajin ka'dinto tarètan abdhina. La, ka'dinto sè mèrengngaghi, dâ' iyâ, Lè', Sen. Arè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, cè' rèngan ghi' taon 2018, tarètan. Ghi' adâ' corona, èngghi napa bhunten? Oh, iyâ, adâ' la ghellâ' teng. Iyâ, napa ghânèka ma' kè, ghânèka anu ma' kè, ghânèka anu ma' kè. Ta' maso' akal sakalè. Dhing dâpa' bâkton, dhing, la, pakowa lèmat. Dhing, la, pakowa lèmat. Dhing, ah. Pakowa. Kalèro lèmat. Pas è Facebook keluar kenangan. Kenangan 10 tahun yang lalu. Kan keluar status kenangan ka'issa. 10 tahun lalu. È-screenshot kèrèmmaghi ka Lè Fauzan. Iyâ lèmat, mon ta' parcajâ bâ'na. Ma' tao bâ'na lèmat. Bâ'na wali, yâ, moka sapa? Arè bâdâ kètabbhâ lèmat. Bâdâ kètabbhâ. Bu ma' bisa èpangghi kejadian. Bâdâ èlmo laèn sè èkoca' èlmo eskatologi. Kebetulan dhân ghulâ bâkto ka'dinto aghuru dâ' ka sala sèttongnga orèng olama mantan dâri orèng PBB. Nyamana Syekh Nazar Hussein dâri Afrika Selatan. Dâri South Africa. Ka'dinto mantan orèng PBB, mantan orèng NATO. Tapè alèm, ngallè dâri PBB, kalowar dâri PBB, onèng karahasiaan sadhâjâ, ka'dinto pas meneliti tentang ka'dinto sè berkaitan bân rè-bânarèna arèna. Bahwa taon-taon ka'dinto mulai dâri penelitian dâri taon 1916, diteliti sadhâjâ sampè' taon 2024. Bahkan penelitian samangkèn èngghi ka'dinto sampè' taon 2030, sè èkoca' Great Reset. Dhân ghulâ madâpa' ka Lè Fauzan, "Lè', tè-ngatè, 2030 persiapan Great Reset." Mon panjhennengngan ècarètaè ka'dinto ta' kèra paham. Bâdâ tello' zaman, sèttong èkoca' Pax Britannica, duwâ' èkoca' Pax Americana, nomer tello' èkoca' Pax Judaica. Neng Pax Judaica ka'dinto Dajjal kalowar. Samangkèn ponapa? Samangkèn bayanganna Dajjal. Samangkèn fitnah Dajjal. Samangkèn Messi Dajjal teppa'an kalowar kabbhi dâri segala macam sè bhâkal merubah kehidupan neng yang berskala dunia. Kaangghuy ponapa? Nomer sèttong, kaangghuy mataglencèr iman-imanna kaulâ ajunan. Kaangghuy majâu kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah. Kaangghuy majâu iman-iman kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah. Ka'dinto tojjhuwân otamana, tarètan. Lho, ponapa sè bhâkal terjadi? Ri'-bâri'in dhân ghulâ astatus, kalowar status tangghâl, ponapa arè, Lè', Mat? Tangghâl 7, pora ta' sala. Ollè sanapa arè? Status taon 2013, kenangan 2003, 7 tahun yang lalu, saka'dinto. Ponapa 9 tahun yang lalu? Hah? 7 tahun yang lalu, ka'dinto kalowar bahwa, ponapa? Congo'na èkaloppaè dhân ghulâ. Èngghi, èngko' kodhu bâdâ datana ka'dinto, tarètan. Mokka' TikTok, bânnè TikTok, mokka' Facebook. Sampai hewan kecil pun akan dijadikan senjata yang akan menumpas secara perlahan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, fenomena 2024. Kèng lopot nèka. Ghulâ ngoca' 2024. Ternyata samangkèn 2023 akhir, 2024 korang sakonè'. Lopot, taonna lopot. Can ghulâ 2024, èngghi cè' samangkèn ghi' proyek. Ponapa proyek? Mandhârân ta' bhendher padâ mandhârân lopot, tarètan. Bâdâ kabhâr, kabhâr, kabhâr napa èko? Nyamok, ngèdhing ghi. Mèreng kabhâr nyamok. Ka'dissa' proyek ka'dissa', tarètan, molaè taon 2010, 2011 orèng WHO mèghâ' rengngè' èkèrèm èghibâ ka Albania, è ka'dissa' èterna', pas èsontèkaghi, èberri' obat napa ta' onèng nyamana, pas èterna', samangkèn èsabâ'â ka Indonesia, partama èsabâ' ka'dinto enca'an, enca'an Menteri Kesehatan 200 juta rengngè'. 200 juta rengngè' sè bhâkal dilepas partama è Jakarta Barat, è Bandung bân è Bali. Kèng samangkèn è Bali teppa'an unjuk rasa ta' endâ' ètola'. Ponapa ka'dinto? Wallahu a'lam. Coma ka'dinto bahaya. Bhâkal terjadi, akan terjadi wabah besar-besaran empat kali lipat daripada COVID-19. Na'udzu. Dâremma ma' ghi' nèka ta' bisa ètola'. Nèka fenomena nuklir, nèka fenomena ta' bisa ètola' karna ka'dinto fitnah Dajjal. Sè bisa nola' ka'dinto ghun sèttong, Imam Mahdi. Sè bisa ka'dinto sè alabân Dajjal ghun sèttong, Imam Mahdi bân Nabbhi Isa. Bilâ ampon Imam Mahdi ka'dinto kalowar, Nabbhi Isa èpatoron, maka kèto selesai. Salastarèn ka'dinto, maka kejayaan dunia. Islam jaya, Islam makmur, Islam ka'dinto saè, ka'dinto odi' kabbhi, sadhâjâna ka'-bungka'an ka'dinto saè, kabâdâ'ân nyaman polè, tadâ' karosakan, ka'dinto salastarèna Imam Mahdi kalowar. Bilâ ka'dinto? Ta' pangghi jhâ' bilâ. Rahasiana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung sè onèng jhâ' bilâ, coma tandhâ-tandhâna. Ponapa tandhâ-tandhâna? Bilâ terakhir ka'dinto dâri zaman mursal, zaman karasulan, salastarèna ka'dinto aobâ ka zaman Khulafaur Rasyidin, dâri Khulafaur Rasyidin aobâ dâ' ka pemerintahan tirani, dua pemerintahan tirani, ka'dinto pemerintahan Abbasiyah, pemerintahan Abbasiyah bân Muawiyah. Oh, apa? Umayyah. Pas salastarè ka'dinto, aobâ dâ' ka pemerintahan khilafah Turki Utsmani, salastarè ka'dinto, pas terakhir zaman Ghusa èdhâbuwâghi bi' Ghustè Nabbhi. Zaman Ghusa ampon Turki, ampon khilafah Utsmani runtuh, èghântè bi' pemerintahan sekuler, maka Islam akan terpecah-pecah menjadi negeri-negeri kecil, sampai ka'dinto akhirnya terjadilah perang Syam. Fitnah Syam muncul. Dâ' remma fitnah Syam dhâbuna Kanjeng Nabi? Fitnah Syam dimulai dari perang Irak. Irak akan dihancurkan, Syam akan dibelah-belah seperti helai rambut, bân Mesir akan diinjak-injak seperti kotoran. Ka'dinto nyamana bunyina hadis Nabi. Bâkto ghâpanèka, maka itu adalah bukti awal kalowarra Imam Mahdi. Sè sabellunna kalowar Imam Mahdi, Dajjal sè bhâkal kalowar kaadâ'. Maka è bâktona zaman Ghusa, èngghi ka'dinto dhâ-tandhâna bilâ perang Syam terjadi. Perang Syam ka'dinto terjadi ta' akan berakhir sampai Imam Mahdi keluar. Tidak akan pernah berakhir. Syam panèka di antarana Iran, Palestina, ponapa polè, Israel ghi' ka'rowa pon, pas naghârâ-naghârâ Arab nèka naghârâ Syam. Syria, ponapa polè, Yaman, Arab Saudi, pas Mesir, nèka termasuk ka rentetan naghârâ Syam. Lha nèka terjadi mulai dari perang ka'dinto. Maka hadirin sè molja, oh, berarti ta' kèra abit. Ta' kèra abit. Tapè dâ' remma kiamat, bânnè. Nèka nyaman zaman Ghusa, sebelum kembali dâtengnga zaman minhajin nubuwah. Zaman rosak, pas zaman saè. Marè zaman rosak rè saè. Maka dâ' remma kita, lha, nèka kan carètana saka'dinto. Hadisnya saka'dinto. Bân ka'dinto pasti terjadi. Apa-napa? Karena ka'dinto hadis. Terjadi karena ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, bân èdhâbuwâghi sadhâjâna lebbi dulu, lambâ', sebelum ampon sekitar 1400 taon lebbi. Dhimèn Kanjeng Nabi sè adhâbu, 1400 taon sè kalampao ampon dhimèn. Onjhâ' carpak, ponapa acarpak? Jhâ' terjadi sadhâjâ ka'dinto. Sebelumma kejadian, Kanjeng Nabi adhâbu. Ternyata bhendher rentetna ka'dinto. Alasan ponapa sè ta' parcajâ? Alasan ponapa sè ta' imana dâ' Ghustè Nabi? Alasan ponapa sè ta' yakinna dâ' ka hadis? Karena ternyata sè èdhâbuwâghi lambâ' terjadi samangkèn rentetan-rentetanna. Allahumma shalli ala Muhammad. Samangkèn dâ' remma makè. Dhâddhi samangkèn nyarè cara dâ' remma kaangghuy salamet neng-enneng è masa-masa kritis. Nèka mangkèn bâdâ, car, bâdâ. Ponapa dhâbuna Ghustè Nabbhi? Dâ' remma carana mon terro salametta neng è bâkto zaman jârèya? Maka di antaranya èngghi ka'dinto iltizamul khuwaishah. Ka'dinto ma'nana iltizamul khuwaishah ka'dinto bingung, tarètan. Apa iltizamul khuwaishah? Menetapi khuwaishah, tetap neng è khuwaishah, dhâbuna Ghustè Nabbhi. Dhân ghulâ acabis ka sèttong kèyaè. Ta' onèng napa maksodda nèka. Cabis polè ka sèttong. Sèttong bâkto taon 2019 awal. Taon 2019 awal, ternyata Syekh Muhammad rabu langsung. Rabu dâ' ka Malang. Tiba-tiba nelpon ka dhân ghulâ video call. "Assalamualaikum, Yai Rusdi, kif halak?" "Waalaikumsalam." "Oh, antum, Bib. Aina antumul an? Di mana sekarang, Bib?" "Oh, ma' ajunan, Bib. Bâdâ ka'dimma?" "Saya di Indonesia, Ki Rusdi." "Oh, bisa saya ketemu?" "Bisa." "Apa yang akan di, bisa saya ketemu?" "Bisa." "Di mana?" "Di Malang bisa, di Bondowoso, saya mau ke Bondowoso," ca'èpon. Mangkat dhân ghulâ bâkto ka'dinto, ghun atanya'a, ponapa iltizamul khuwaishah? Rèngkes dhâbu sè èdhâbuwâghi, mon terro salametta, sèttong, jâgâ iman. Duwâ', jâgâ ibâdâ. Tello', jâgâ muamalat. Empa', jâgâ muasyarat. Lèma', jâgâ akhlak. Sè cè' pentingnga, sè cè' pentingnga, jhâ' u-jhâu dhâri ghuruna. Iltizamul khuwaishah nomer sèttong, jâgâ iman. Karna orèng-orèng sè ghun imanna koko, sè yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ dâ' sadhâjâna. "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Makè orèng kafir kabbhi nyabâ panyakèt, orèng Yahudi nyabâ apa, Yahudi nyabâ virus, Yahudi nyabâ bom, Yahudi nyabâ apa bhâi, mon Allah ta' kasokan, ta' kèra bisa terjadi. Amin, Allahumma. Pakellar dâ' remma bhâi mon Allah ta' kasokan, kaulâ sareng ajunan èjâgâ bi' Ghustè Allah. Maka iman, dâ' remma carana kaangghuy iman? Lha panèka, tarètan. Iyâ, mon ghun sè ngoca', "Torè iman, torè iman, torè iman." Èngghi, onèng kabbhi. Kèng dâ' remma sè terro pas abâ' panèka terro iman terro kokowa. Jhâ' rèngan panèka ta' nèng sengaja, bhunten. Engko' imanna kadhâng leppas, èngghi napa bhunten? Leppas, tarètan. Abâ'-abâ' ampon mon dhi compo', pangajiyân nga' mangkèn, tebbel imanna nèka. Parappa'na koko imanna, enga' ka Allah, enga' ka sè matèya, enga' ka akhèr zaman, nèka koko nèka mangkèn teppa'na. Abâ' kalowar. Entar mellè roko', teppa' ka janda, bâ-glowing nè' sakonè'. Astaghfirullahaladzim. Ghân sanapa rèya, Lè', Bu'? Aca anu, mon roko' anu, sè èbelliyâ Surya, atanya ghârâng sabhârâng Marlboro bâdâ, yâ? Tadâ', Lè'. Mon terro abidhâ. Toron ta' toron imanna? Èparè janda toron. Bâdâ janda dinna', yâ? WA belakang marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' remma carana? Ghâmpang, tarètan. Ghâmpang. Èbâlâ'âna ta' èbâlâ'âna? Ka masjid. Sèttong. Mon abhâjâng, abhâjâng atau berjamaah è tempat, mon tadâ' masjid, jhâu dâri masjid, mosolla. Atau langghâr dimma bâdâ pabhâjângan sè berjamaah, jârèya entarè, kè'-lakè'. Nè'-binè'en dâ' remma, nè'-binè'en mon ta' sempat ta' kajâpo' bân kèra'a bâdâ kajhubâ'ân, ta' osa. Nè'-binè'en cokop nyoro ka sè lakè', "Kat-mangkat," cokop. Maka padâ ghânjhârânna, bahkan du kalè ollè ghânjhârân duwâ' ètèmbhâng sè lakè'. Mon sè lakè' ollè 100, sè binè' ollè 200 gara-gara nyoro. Kor sè binè' è romana, jhâ' adhinggâl amal soleh, mon sè lakè' mangkat ka masjid, è bengkona abhâ. Mangkèn makè, ma' ka masjid makè. Arè dhâbuna Kanjeng Nabi, rè. "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida, fasyhadu lahu bil iman." Mon bâ'na ngatèla orèng lakè' sè lèk-ghâlik ka masjid, lèk-ghâlik entar berjamaah, jhâ' sakejjhâ' berjamaah ka masjid, ya'tadul masjida, fasyhadu lahu bil iman. Saksè'è jârèya, jârèya orèng iman. Can Kè Hori, amin, kotè. Ibu Kè Hori, ro. Allah. Èngghi. Panèka bhender, kèna. Nè dhâbuna Kanjeng Nabi sènga'. Mon bâ'na ngatèla orèng lakè', segghut ka masjid, lèk-ghâlik ka masjid, saksè'è jârèya iman. Apa kèya la? Berarti mon abâ' bân segghut è masjid, iyâ kora bhâjâng, tè. Bânnè ka masjid dâpa' ju'-toju' è dhâ'-ghândhâ' roko'an pas molè, bânnè. Ka masjid entar aso. Nè' binèna dâ' remma usaha ka masjid, ta' usa. Iyâ ka masjid, iyâ bhâghus. Mon rèpot è bengkona ana'na kènè' pas ka masjid kabbhi otabâ bâdâ sapèna ta' kènè' malèng, mèsalla. Pas ka masjid kabbhi mèsalla ta' kènè' binè kan rèpotan. Ètèmbhâng sè lakè'. Maka hadirin sè molja, cokop nyoro, "Ka', ka masjid, Ka', Ka', ka masjid." Bahkan bâdâ sèttong keterangan, mon ommat Islam sobbhuna padâna bân Jum'at, kejjhâ' aghi' kejayaan Islam. Èpakowalè macan, Kè Hori. Sabâlâ malolo rèng dinna' rè. Mayu molè, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, sèttong. Nomer dua, èngghi ka'dinto ghi' bhuru iman. Iman. Dhâddhi, dhân kaulâ bâdâ kompolanna kèyaè. Èkoca', ènyamaè, mangkèn èobâ pon nyamana. Asalla kompolan panèka èkoca' kompolan A1. Kejjhâ' aghi' èobâ kompolan Dai Muda. Samangkèn èobâ polè kompolanna nyamana Jalur Gaza. Ternyata ghellâ' jalan lurus, dâri mana, Mat? Ghiroh akhir zaman. Ah, ma' nyaman ghi, yâ. Jalur Gaza, jalan lurus, ghiroh akhir zaman. Panèka akompol kèyaè, kèyaè, kèyaè. Dhân kaulâ cangkolang, kèyaè, ngèrèng sampayaghi ka ommatta. Ngèrèng sampayaghi ka masyarakatta. Molaè samangkèn, jhâ' thèng-ènthèng, kèyaè. Jhâ' thèng-ènthèng. Nèka pertengahan 2024, mon pas betul, mandhârân ta' betul, nèka bisa bhender, bisa sala. Karena nya ghun karo èngghi, ghun karo ga'-aga'na. Iyâ, ma' rèpot tongket, ghu. Ghu ta' morop. Waduh, rèpot. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, ghi, Bu. Sènga' ngastètè. Pertengahan 2024 bâdâ wabah. Mon terro salamedhâ, masjid parammè. Nèka kabâlâ nèka. Kabâlâ. Bilâ sè saè mon è compo' molaè ri'-bâri'in maghrib. Molaè ri'-bâri'in maghrib. Bilâ maghrib rammè. Isya rammè. Sobbhu tadâ'. Mangkèn bâlik. Mangkèn kadhi ponapa setiap dhisa bâdâ perkumpulan, bâdâ gerakan subuh berjamaah. Dhân kaulâ ghun bhuto 10 dhisa sa-Kabupaten Pamekasan. Ponapa ka'ènto? Ka'ènto kaangghuy abhentengè ma'lè partolonganna Allah toron. Ponapa ma' saka'ènto? Bâdâ sèttong dhâbu, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' sakènga ahli kampong, ahli dhisa, ahli penduduk negeri jârèya, amanu wattaqau, iman bân takwa, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, yèktè bhâkal èbukka' kaberkatan langngè' bân bhumè. Saratta duwâ', iman bân takwa. Dâ'remma terro dhâddhi orèng iman, ka masjid. Dâ'remma terro dhâddhi orèng takwa, ka masjid. Arapa? La masjidun ussisa 'alat taqwa. Jelas èdhâbuwâghi, masjid rè kennengnganna orèng takwa. Berarti mon ampon ka masjid, la ècap takwa. Berarti mon ampon ka masjid, la ècap iman. Mon jârèya berlaku ka sapa? Bânnè kèyaèna malolo, bânnè ustadda malolo, bânnè rèng kaduwâ, bânnè rèng katello. Lau anna ahlal qura, penduduk dhisa, penduduk kampong. Tako' èsampat, rè. Jelas ka'dinto, tarètan. Lha, panèka mon masa ta' bisa? Sulit, ma' kè. Enca'an sèra? Sulit. Coba. Coba. Dâ'remma carana? Berri' panitia sobbhu. Ka lao' sèttong, ka dâjâ sèttong, ka bârâ' sèttong, ka tèmor sèttong, negghu' tong-tong, padâ bân saoran. Sobbhu, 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 sobbhu. Ayo, akhir zaman, sobbhu, sobbhu. Bi' sè binè' jâgâi, "Ka', ka', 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 jâgâi, Ka', jâgâ, Ka'. Mangkat, Ka', mangkat kè' lakèng ka sobbhu." Dâpa' ka masjid, marè berjamaah, sè kabhuru ka pasarra, mangkat. Sè ta' kabhuru toju' ghâllu, maca hadis sèttong. Maca hadis sèttong, niyat ta'lim wa ta'allum, niyat mudzakarah, hadis sèttong, marè molè. Masya Allah, mon ini terjadi, masjid bânnya' dhing la sobbhu. Ta' kèra toron dâ' enna', ta' kèra dâpa' Dajjal. Amin, Allahumma. Nomer dua, ponapa carana kaangghuy panèka, benteng panèka? Èngghi ka'dinto, mon malem Jum'at, maca sorat Kahfi. Mon bisa Kahfi kabbhi, pahatam. Mon ta' bisa, 10 ayat è adâ', 10 ayat è budi. Panèka bâca. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon terro ta' katemmo bân Dajjal, bâca sorat Kahfi jârèya dhing lem Jum'at. Korang lebbina saka'dinto. Bâdâ 10 ayat è adâ', bâdâ 10 ayat è budi. Mon bisa, masjid, setiap marè maghrib, mon tadâ' acara koloman bân ta' aganggu dâ' ka santrè, ka'dinto maos Kahfi bersama-sama, sabâ' ka corongan, sè ta' sempat ka masjid è po'-compo'na, maca Qur'an, noro'aghi bâcaan masjid. Ka'dinto nyamana antara ghuru bân morèd asambhung, kèyaè bân masyarakat asambhung, ka'dinto kembali muraji'ah, ka'dinto kembali dâ' ka kasepphuhan, abâli polè ka lalampana Ghustè Nabi. Ka'dinto, tarètan. Samangkèn mon pas acèr-kalacèr, ampon. Nomer tello', apa polè? Dzikir rè-bhânarèna. Jhâ' sampè' leppas dâri hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Bârâmpa makè, bârâmpa'a bhâi. Jhâ' la 100 bhânarè, jhâ' la 50 bhânarè. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Apa-napa? Karna abâ' ghun tawakkal ka Ghustè Allah, sè ngator Allah, sè malastarè Allah, sè mabârâs Allah, sè masalamet Allah, sè macalaka Allah, sadhâjâna kabbhi attas nongghu kasokanna Ghustè. Iman, ibadah, duwâ' rèya. Nomer tello', ubudiyah, la marè. Nomer tello', muamalah. La nèka, tarètan. Samangkèn kaulâ ajunan yap-siyap kaangghuy asadhiyâ dhâ'ârân sè tahan lama. Apa-napa? Tako' terjadi malhamatul kubra. Tako' terjadi perang dunia ketiga, tako' terjadi perang nuklir. Samangkèn Gaza èserrang bi' Israel. Israel èserrang bi' Iran, èbhânto bi' Libanon, èbhânto bi' Houthi, bi' Yaman, èbhânto nèka naghârâ-naghârâ sè abhânto. Iran andi' nuklir. Israel èbhânto bi' Amerika, Inggris, Jerman, blok Barat. Andi' nuklir. Iran andi' nuklir. Pas Amerika andi' nuklir. Bâdâ blok Timor sè ta' tarèma, nyamana Rusia, Cèna, wa ala alihi wa sahbihi. Nèka abhânto dâ' ka Palestin. Rusia abhânto ka Palestin. Rusia andi' nuklir nyamana nuklir sètan kiamat. Sala sètan ghi' kiamat. Bahaya panèka. Onèng kabbhi nèka. È media pon bâdâ kabbhi, bân nèka bâdâ. Ma' èkaghâbây, mon leddhu', mon leddhu', naudzubillah, mandhârân ta' leddhu'a. Amin. Mon leddhu', tarètan. Nagasaki bân Hiroshima, taon 1945, leddhu' sèttong bom nuklir. Dem. Ponapa akibatta? 3 taon ta' ojhân. Ponapa akibatta? Seluruh Nagasaki hancur lebur, lobur. Ta' bisa ètamennè, kajuwân kerrèng, aèng panèka, aèng panèka, tarètan, terkontaminasi radiasi, ta' bisa èdhâ'âr aèng, ta' bisa èangghuy. Sè matè ancor bhâdhânna. Sè odi' lebbi parah dâri sè matè. Ponapa? Radiasi nuklir ka'ènto merrè ka kolè', ngalocor kolè'na. Èngghi. Ka'ènto taon 45, sejarah mencatat Hiroshima dan Nagasaki. Samangkèn, satu bom nuklir 300 kali lebih dahsyat ètèmbhâng Hiroshima. Bayangkan. Ponapa sè terjadi? Bom lodhu, duar, radiasina nèka bhâkal man-ka'emman, satelit bhâkal matè, mesin bhâkal matè, HP pagghun sobung, bensin sobung, bank notop, adâ' kabbhi, mellèya andi' pèssè 5 milyar bâdâ neng è lem bank, nèka ta' bisa èkala'. Apa-napa? Bank ta' afungsi. Apa-napa? Internetta matè. Ma' matè, ècapo' radiasina nuklir. Nèka akan terjadi. Imbas langsungnga ka negara sè èbom. Ta' langsungnga bhâkal dâpa' ka Indonesia. Dâpa' ta' langsungnga. Tako' ta' tako'? Dhâddhi dâremma, mon lambâ' 3 taon, ta' ojhân 3 taon, tarètan. Nèka èkoca' gelap gulita. 3 taon è dhaèra ka'ènto ta' ojhân. Mon pas dâpa' ka Indonesia, naudzubillah, mandhârân ta' dâpa'a. Lè, panèka bhâkal terjadi chaos internasional. Ghi' dâlem sataon, tarètan, ghi' bâdâ rè-karèn bherrâs, ghi' bâdâ rè-karèn tengghâng, ghi' bâdâ rè-karèn obi. Èngghi, maka dingla sobung, tarètan, maka èdhâbuwâghi ghu'-lagghu' bhâkal perrang, orèng matè'è tarètanna ghun ghârâ-ghârâ rotè sasèbâ'. Ma' ta' sakèntowa, sè èkakana tadâ', pencurian di mana-mana, penjarahan di mana-mana, perampokan di mana-mana, orèng sè andi' kakanan èrampok, mon ta' èberri' èpatè'è, satu kecamatan, polisin palèng 20 bigghi', kabbhi lapar kabbhi, kecamatan ka'anto, kecamatan kios kabbhi seluruh Jawa Timur, kios kabbhi seluruh Indonesia, bânnè ghun Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, sabâdhân naghârâ akan kios, bâkto ka'dinto kabâdâ'ân bingung luar biasa. Bilâ ka'ènto? Yâ ta' tao, lè', Mat. Mandhârân ta' nyapo'a. Amin. Mon pas leddhu, tarètan, perrang mangkèn panèka, naudzubillah. Maka dâremma, orèng sè salamet sè andi' dhâ'ârân tahan lama. Napa dhâ'ârân tahan lama? Èkoca' dhâ'ârân anti nuklir, èngghi ka'dinto obi. Napa polè? Wa ala alihi wa sahbihi. Obi, tales. Napa ka'durân? Èngghi ka'rowa, ta', mon compo' kennal obi. Dhâddhi, tarètan, samangkèn para' nambhârâ'. Mon nambhârâ', tamennè kang-mengkang, tamennè, kang-mengkangnga tamennè. Niyat ponapa? Niyat persiapan akhir zaman, abâ' terro salametta, pola mè' Al-Mahdi toron, abâ' bâdâ neng è grup Al-Mahdi, bânnè neng grup Dajjal. Amin, Allahumma. Ma' ko'-nako' ma' kaèro. Mon ta' laèp, ternyata bhunten ghi' abit bi' Allah èburungngaghi kalabân istiqomana masyarakat ka masjid. Karna jhânjhina Allah, "Amanu wattaqau," pas èbukka' kaberkatan, pas marè kabbhi, ta' rogiyân dhi' obi. Kennèng ghibâ ka Bulungbungan juwâl. Paju ta' paju? Ta' rogi. Napa polè nèka tambâna emma nèka, mon sè celleng ka'rowa. Èngghi, mon rèng sè capo' emma can, emma baik, emma panyakèt, otabâ emma lapar. Nèka kennèng nèka. Dhâddhi saponapa nèka di antarana. Maka hadirin sè molja, intina molaè samangkèn kaulâ ajunan jhâ' adhinggallaghi pertanian. Apa-napa? Karna sakènto, ngèrèng, ngèrèng, mon ta' parcajâ. Orèng Indonesia, orèng Madhurâ, orèng Madhurâ panèka namen padi, namen tengghâng, namen sayur-mayur, namen buah-buahan, kèng ternyata dingla ngakana bherrâs. Tabâlik, ta' tabâlik? Namen padi bherrâs mellè. Pulau Garam bujâ mellè. Lha, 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 dâ' remma. Nèka kalèro paradigma. Dâ' remma kalèro paradigma? Karna paradigma sè terjadi èngghi ka'dinto dari pasar ke dapur. Nèka sala. Sè bhendher dâremma? Dâri dapur ka pasar. Mon dâri pasar ka dapur, kaulâ ajunan alako sè target obâng. Target kerja obâng, target tanè obâng, target alako obâng, target kabbhi sabâ' sè pentèng ollè obâng. Dhing la atanè, targetta obâng, dhing èjhuwâl, ta' eppo', ta' ollè obâng, pas pertanèanna èdhinggâl, nyarè kalakowan sè ollè. Mon kakanan dâremma, ho, jhâ' kor bâdâ obâng, mellè. Nèka neng akhir zaman mon pas terjadi, makè andi'â pèssè satebbhuk, dhâ'ârân sobung, èkakana pèssèna. Ta' bisa, tarètan. Maka hadirin sè molja, bânnya' orèng adina pertanian. Nèka bahaya. Samangkèn mon sobung rèng atanè samangkèn, biyasana 10 sè atanè, pas ghun kaduwâ sè atanè, 10 taon aghi' akan terjadi inflasi bahan makanan. Akhèrra kodhu ngèmpor. Dhing ngèmpor pajhâghâ larang, bherrâs mangkèn tamba la 50.000. Rèng tanè mellè bherrâs 50.000. Nèka kalèro cara. Dâremma carana sè bhendher? Obâ paradigma nèka. Molaè samangkèn ngèrèng berpikir, berpikir bersama. Èngghi ka'ènto, dari dapur ke pasar, kita ka'dinto kerja buat bahan makan. Atanè kaangghuy bahan makan, lebbina dhâ'âr jhuwâl. Saka'dinto, bânnè dâri pasar ka dapur, tapè dâri dapur ka pasar. Bâdâ lombhung mangkèn, bâdâ. Sobung. Mon lambâ' orèng atanè, tarètan, sabâ' lombhung sataon makè bâdâ laèp, ta' sossa. Nyaman toto, keldheng, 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 keldheng. Èngghi napa bhunten? Masya Allah. Lha, kadhi ka'dinto. Coma ka'dinto, hadirin sè molja. Trik-trik akhir zaman ka'dinto ta' bisa èkabâlâ sakalèyan malem mangkèn, karna mon sakalèyan malem mangkèn ta' kèra mendhâng, samalem bhenteng ta' kèra lasta, ta' kèra bhunten. Nè' sakonè' bhâi. Nèka muamalat. Nomer 4, èngghi ka'ènto muasyarat. Mon sè biyasa andi' moso, molaè samangkèn ampon jhâ' aso-moso. Artèna sapanèka. Jhâ' kenceng ca'-ngoca'èn orèng. Jhâ' kenceng abâ' panèka pa'-madâpa'an bhânta. Jhâ' kenceng abâ' ngaddhuwân orèng, ta' ollè. Sè malao', madâjâ, matèmor, mabârâ', molaè dhâtthi' samangkèn, mon terro salamet neng akhir zaman, terro ètolongana bi' Ghustè Allah, terro èlindhungana bi' Ghustè Allah, jhung bhâghusân, jhung sapora'an, jhung kabbhuwân, nèka carana. Ya cocok, jhâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka iltizamul khuwaisah. Ca' Arab, ca' Madhurâna sapanèka, tarètan. Di antara sè bisa masalamet neng akhir zaman, nèka mon nèka teppa. Èngghi ka'ènto nomer sèttong, jâgâ lèsan dâri caci maki. Nomer duwâ', jâgâ tanang dâri dârâ. Artèna jhâ' kor nyakè'è orèng, jâgâ atè dâri nek-ngonek, dâri nek-ngonek, dâri pa-napa riya', dâri sum'ah, dâri bâji', dâri curiga ka orèng laèn. Pas jhâu-jhâu bân ghuruna, asambhung bân ghuruna, tar-èntarè ca'-kanca'na, mosawarah dâ' remma sè dhâddhiyâ kabhâghusân dâ' ka ummatta. Panèka di antara rèntètna. Sè èkoca' iltizamul khuwaisah. Nah, kadhi mangkèn kaulâ mangkè kampong, pas sèttong bâkto akompol, ajunan ka'dimma, dhân kaulâ kampong ano, ajunan ka'dimma, kampong ano. Ngèrèng saka'dinto, kampong è panjhennengngan ka'dinto pakompol è masjid atabâ è tempat sè biyasa, kan pastè bâdâ masjid atabâ mosolla. Sadhâjâna bab kampong napa, Lèman? Pandhiyân, misalla. Sapandhiyân karo. Pas rabu sadhâjâ ka masjid, kèyaè panèka. Jhâ' kala sabulân sakalèyan. Rabu sadhâjâ ka Pandhiyân, masarakatta. Torè tarètan napa'an mangkèn diagendakan. Sobbhu, dâ' remma sobbhu, sapa'an petugassa. Saka'dinto. Sè kampong sèttonga saka'ènto, kampong sèttonga saka'dinto. Pertanian dâ' remma, èngghi, karna mon dhing la, mon pas nuklir leddhu', otabâ nuklir perang terjadi, kan paghun usangakan. kan pagghun usaha atanè, kan pagghun usaha panèka nyarè-nyarè dhâ'ârân. Dâ'remma carana sè ta' tergantung bân bluthong? Dâ'remma ta' tergantung bân pupuk? Oh, nèka bâdâ ahli, tokang ghâbây pupuk organik. Dâ'remma jhâ' mabâdâ'â pelatihan pupuk organik. Ah, pas sakampong panèka ajhâr carana atanè kaangghuy pupuk organik. Ponapa pupuk organik? Pupuk sè èkala' dâri alam. Ta' osa ngangghuy bluthong, ta' osa ngangghuy pupuk, ta' osa ngangghuy obat-obat kimia, hasèlla lebbi bhâghus, nèka bâdâ carana kabbhi. Lah, mon nga' nèka bisa, berarti bilâ ampon mandiri, tarètan, bâdâ parcobâ'ân sèttong. Coba parcobâ'ân sèttong kampong, bâdâ tana khusus sèttong kampong parcobâ'ân. Kadhi ponapa carana makè? Ka'emma ahlina, hubungan bân dân ghulâ. Dân ghulâ andi' ahli ka'dinto. Bân ka'dinto ampon terjadi neng sèttong tempat, samangkèn teppa'na terjadi samangkèn, tarètan. È sèttong kampong, è sèttong dhisa, anèka ampon dân ghulâ penelitian langsung, neng sabulân satengnga è tempat ka'dinto, ka'dinto tanèna ta' ngangghuy kimia sakalè, tapè hasèlla luar biasa. Ghânèka makè bâdâ'â napa ta' sossa, bhunten? Ta' sossa. Bâdâ ajiyân kètab bân arè sakampong. Masya Allah. Lah, sèngghâ ka'dinto bab muamalat mangkèn parsiapaghi. Nomer 4, muasyarat, jhâ' atokaran. Sè ghi' andi' i'-bâi' ka tatangghâna, ambu, sè andi' ji'-bâji' ka tatangghâna, jhung sapora'an, jhung sapora. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para' lengkap panèka. Maka tarètan, ulang polè dâ' adâ', ponapa kasimpulanna? Èngghi ka'dinto kaulâ ajunan ajhâr kaangghuy asholat berjamaah è pabânnya' adzikir dâ' Ghustè Allah, terutama zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Nomer 3 èngghi ka'dinto dhing malem Jum'at jhâ' kaloppaè maos sorat Al-Kahfi minimal 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir. Salastarèn ka'dinto, jâgâ iman ka'dinto, tarètan. Jhâ' sampè' andi' kayakinan-kayakinan sè laèn ka salaènna Ghustè Allah. Jhâ' sampè' paghingser dâri Ghustè Allah. Jhâ' apangèran ka salaènna Ghustè Allah. Kabbhi sandhârraghi ka Ghustè. Ah, moghâ-moghâ manfaat barokah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, manabi bâdâ bhendherrâ mutlak kasokanna Allah. Apa yang dari saya belum tentu benar dan belum tentu sesuai. Tapè sè dâri hadis bân sè dâri Qur'an mutlak kebenarannya. Wal afwa minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.